nelaɗo Allah ya Allah julɗe makko hisna mo wi qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala fof julɗo mbo'ina tutanteri ma min muslimin yahrisu gharsan ma o awan gawanteri aw yazra'u zar'an sondu nyama hen walla neɗɗo walla mumantewel fayakul minhu tayrun aw insan aw bahima so wala wonanamo hen sadaka illa kanat lahu bihi sadaqa.